Barangay 1 at the working nga water station dan impose ni Kapitan Morales nga thank you ken ni Apo Sandro ka DJ water station di barangay dakil nga may tulong na DJ Apo at isupay nga maited nga serbisyo ti barangay. I raised this concern before during the 12 Sangkuyang Panglungsod on the 136 regular session April 22, 2025 Apo nga DJ water station located in Barangay Metro La Paz, Cadapan, and Kaawakan non-functioning da digitoy Apo ket sayang digitoy nga napunduan ti national government yung hamet nga agus-usar iso. With that said Apo Sec, please write a letter to our DE of District 1 Apo Engineer Miguel to find the status of these 3 water station Apo nga agbalbalin damit nga white elephanten nga ada digita equipment di jayen the government spent millions kadito iem hamet nga ag-operate Apo ket DJ Barangay 1 kakaikabil da ag-operate meten apay digito talloket hamet nga ag-operaten. Yes, Your Honor.